Credit Bank Asamange bakire simgwe transact number chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi eh? Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Were bya mwancho homo ligaralire tukaliga nelia Jumatatu chitariki echi 15 cyo mutenyo gatana gatoma kabwechiri bubere na 25 na lituko liaje mukate eno kukolenda senje bitanga bitari konyarekana mwancho muligarali lituko lya lero inabeka ebikoroto byaye kene kionga chinsa ibira senjera wekera mcheri ngoro kwaro ni toto nyangiri ni goto kubatira kula sema menyerelio na Here Wilson Makoli. Chitoro chikangira ngarara mana timetikiri tonyo minto koruga buchinsa sogete dache tego turuke mami muna kirinton yale para otukie nigo bwachakiwe kubwatekana amuno mwana w'imyaka 15 nebere mumura gutoka nika kwete asinjira cyo bututuka numbarabale ne para twamenya ile nenjale ndoro abana matukanda onyora mbabu atikende bakolia lakini balemereka ende school amate yo mungana chulia nyabuya uyu mete no wale makwerera makongo agwetira ase obugima Tega inkalansite inkalanse bole kanyoro mwana ndo kondangeli okondangeli ingora amate ya mokuru wa chinsa mucha mabuko kolera obone bwabo magiga yo mwana obo okwa ase enchira yo bututukanu Muligerelie kionga chinsa ibere toko chakane ngana ya goichania stokume buna hapanya nyimbo nigo bachakire obotuki kobwatekana nagekore asomorokia osomorokwa oyo mumura hwe myaka 15 nebere atoka gusatogete mbarabare ne para gasirete ogumabwaye gento kirere amateju goichana mono na kwebolia mabolia mange na hamurikito Daniel Ntiri nigatalira chinsa mechiro gatwalengania robotiro kubwate ebikole by'abantu gosirie magemabo hasi chinchira cyobotutukano hasi umubaro nigo byerekanire gukina namunasa matuka wangoiga nase ikiga hasi roboti rwabene numugano bumoro kigoiga Clinton Benga w'emyaka 15 nebere kurwase kenyero Kenya mubero ime akimera hasi kitutu masaba uyo siretie obugemo bwaye mubasokano litukuri igoro mwana mitachete saine chabo tuko akantura akamboli kwambo ukorara kurusa 10 baka saine boka ngotebi akantebi nga 150 akasoka akaikagesieli akaira na tabe kete shati kama ngotebi kwambe kentokere ne bira kogotebi t-shirt eli yale kasi datandura kabuka ngaisaransa ngamuboli asiki akantebi
karatiga kumburi igo ngigwete turarindagera agachaka kundageria mochere kamutabi gaki ngigwetindagera swega kikwari gutigandare nari Clinton antebeti getu kiagera natandure t-shirt eyu twagosana n'omonto kurukwa seko tebinge 150 ngenda ndate simbi ungekanere tubuye ngoma kabwa 150 agatirimbo kamata sibamura bamwabo bakagamba nchechitoro chikangira ngarara mana tumeti Clinton yominto karuga buchinsasogete dache tego turuke mami muna Clinton yale para gai nyegosira obenga nigo gwikugwa kwae arenge omorokigwa wekerasi ye communalimo ase skuru ye secondary Konge SDA nigo ya matiaye egoteba buna nigo arorekanete moisonde karibuya chingaki wairete akabura gwikabuna umubero chete gotoka mbarabare ne para sensemo ya moitunya ye gotoka umugonchoro mbarabare ne para korusire rongi nigo orengene chingoma chintindi asumutwe ono igoro mambia alingonya ngobori kuna Clinton nara tayo Clinton igakwete ari moitunya ina kiregento gaiga aremire korona negenta kireiga asenene te style geteiga ani arugete nabondo chenaro cha maumifu areigo Elijah Maubi na Alice Mura abaiburi bae bamoteba ko mosae werwete ke masomo na nigo agendrete kwerigania ase motemo ya manene yekirasi ge 12 umwako gocha batabuna nigo batigirwe obuchuti koboko ndamukwanere na ntokonyera keigo naende nabara ichanda ina mama gaki naragosire nako goseire umwana umuya igorende une kenyoro ne family na bamwabo ne amate nabo tubwatu gwichano konene asengenje gwikabono igantura manyanga ngakibuku kwae kore oboteneri wenseme nigo bwakwanira ukugania ko burendi gotingi waiga wonencheremo yogokania ebikore bingabunebi chipatrol chara abe kuna basigari baitu bakora chipatrol yakanda manyete gagesa manyete abasigari gabaro abasigari ntomanyete na barabwe mucho yito no bwata abasigari gagase society igobo sibo ni mubwenda ko bekwa abasigari bara patrol ne gari babwata ya serikali yara etana na igango baona karba etana timbango bato nyorete no abantu na bari goito mwana egere batokonye mubero nyegosira nigo ukendereta singendo yamo yabanyene ime yomucho bosongo nechinga kicho okuboria kwabekwa ne amatiga esirwe kuwatekana abayigo nebirengo biriguru byubutaka kurwasa abayiburi nkuruboterega tasene kyagatembe kurega se county Nyamira literane ngurukwo Daniel untiri na chingaki abagotu bagenda tukwenyorera enengo yabo nse yo murubuli ho inwa jamii nigo igati ye chiamate chiastokire na kwemurunganiria okoborwa gosokoruswa ase list y'abantu bali bakwenyora chibase yo amate iyo mugakaza kayo nyariki ne yemo yabo eyu anyakoba oyo oyetani myake emyemo ase amate iyo gotabuna nigo mugakoyo anyariko bakuruswa ase egetabu ikigosaso murubuli yo amare sandonsia tayo Mulikito Polycarp Okara na mange. Kamutai baba lende gaki nchekeri angorore ngaki ebesi ngaye ka gete nchera yagete. Ane karba chiete ko mulika lende ba ntebetinga nturoji go sebese ineroro. Ngwikaga igasenka ya Zakayo nyariki. Uyurumo gotu ubwate myaka gwetanya emyemo. Asitokumire na amono mungno Emil Kanyanjo kanyariki. Gakwerera muna batema gutara seduka yokoruisye besa. Ko tibara yenyora gwikabono ngombwate birengera paka ngusunyukuragira nkuigusuo mubiri umane nkuigusuo mubiri paka bono iga mariga ko nagucha nga inki gose negento korengana muna yanjoka agendera ko bagakugeranga ebeseni go yabakonya ili kurinda umugotuyiga aswika bono bataranyora ebesi ju bagendete kweburia maburia mange asinyiru ikibagokora nagurira umugako umutu asengenjo ogotironya urumusuri onyo one ebese ikuru mutie nyusta paka bono ibu mutie nyusaba tinda nyora bese ona chiete ko genda nga ekiakire
nkanyora nga message yana tekoretiki techeti mpaka bono iga na bongo chikurigereria simu kende tikeyo nakio kiagerire getasine kiga kia Gatembe kiamurigirie uyo mubwa bakoreri nanene bukubaikanga bagotwa bagakurwa sibenyorime kurwase tinseme chigachi ewadi ya Nyansonga Sereta Petrus Kimuma uyo kwerera enjira atemire kunyara kobaga gokonya abange igento korengana monera aganirie serikali gwesora negati eri kubatoria abange babo abaiga bagende ko baguchandika inyarekane buna nigo bali abataka abahere abagotu bachandikire asinginche besa bakanyorire yabakonya bono igateyo na mbeyemo abagotu bali ababepi na burero barusiri ase program bagochiko bateruya ebesimi yaye yateba nga not interbail bono noene kiriteri batumeka mba baiti nonya ne notes yoko batebinga ki bono gochakera omutinyo omuri gochakoria ekero gotara mono naende nonya ne simi eche chiachanga inua cha misitsen abagotu abange noene simi mbamanyeti koyetwara mbamanyeti korende line emechando babwate ne ringa nonya nekera bachire chi mpesa chi nyinge chi agent igotogo kuranga nyasaye serikali konya abagotu bono Safaricom konya abagotu nonya no yobwate buna bono chiagete inye ochigocha ibere yaorokiem balance igere chiri bwinye lakini abande igo bako bachiri bwibere batigara ne chiri bwibere igaba gotunkorera bare kobwa mono ekera abakonye bakoria bono barusiwe ninga nawe go amategeko yasingire na kugania serikali nanene abaraikorwa sorwa ngoro igagwesora negatibu nenjira ya muyo kubatoria abagotu abange elio komenya asobwe ko bwensigiga omongino nyariki igarerire bobe tari korara torogera rituka kuburi ngaigo ninki bono inche ninki abande nkonyora bare abasani bagotebani nki erare koruserigwa na ndeke rokumurigeria maenere ne rumutaka omwere omuisimi wose rogaki ababo kongo gaki kubarororo haki tigango barigererie baiche barora bagotu abaiga na babwenerete ko babata mbanyora kende bagwe konyera haki bache bararigererie baraturigererie sika muna tokorera igingo ripoteri getasini kya wanjete kya Gatembe kurwasinse mechiga chekanyori kamanya kantabuna omosasa ewadi ya Nyansonga bunga ya Burabwe county ne ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara na yamate mu hamona wanchi bekenyoro kia water supply keroka imehero kesheria mabuko ebunge nyeri bali masaba niko bali no mwechano magayo musaya bwe myaka yegatwa asirieta eliki ondonga ombagi oyo manyakateleta ndimura sungura goito abuli tukolie goro goso sagandi tukolie goro igendo kerete erego sio mabwaye obotuko gose eri mambe ya lero kubwatakana mone chingo machintindi echenya tukagotegerwa ase omoberoye mulikito Gabriel Nyakundi na mange Yamate amona bananchi bekinyoro kia water supply keroka iyo gotoka as location ya mabuko ebunge nyari bari masaba county ya Kisii nigo bari no mwichano maiga yumusai bimyaka igatwa uyu munyekaini una Eric Ondonga gotoka ritkoregoro kagusaganwa n'abantu batamanyekaini kurengana nangina nigo herera na goteba buna nigo aretere toroboti buna nigo abantu gete bagendrete kumuchwata omwana oye ngabakona na rubide ona kerna ngabwata ngaruga tinkiti kola gero kumabwansinya ngabwata ngabeke chaeriko na sijaye gansinya konyu ngarangiri ngairo kumabodi na nyombe nene ngabeko echadi nganyada ngabeke nyombe nene wongire tega inkalansite ngalanse bole kanyoro mwana ndo kondangeli korangeli okondangeli ingora ngomatebye nonde ngozo kwangonyoro mwana namo mayete bye lakini nganyano mocho koro o marandu ngabwata ngakante byo mwana wangu itwali oli mwina ali goitwa nigo amentara goteba buna nigo mwanoe atigere tuchingo machimbe icho chairera ere gosiria obugima bwaye kinse kya mambira ndenge chiko macheki nati kuligeze ndakibona mwana oli anabezi gane kiyagende tamagoro iga nategere ko nasoka kuchie bahara na nyala bana bande nabwata
nabarangiria kindangeri pasta narie narangeri pasta ochomarora origereri ogenda nadibacha na ndugu yane kurukunya gwoka mwana oyo nje na maito gosoitirwe nje mbona mambingo chikuboka nyibwe bikuru ngobori ngai bone bikuru ebibiaru ngayaya umojokoro okure inki ngaya itetu ngomo itete ngantunto komanya natiri mbukarinde gocha nacha korora nanyora nchu mojokorona na baraire ase amateiga yaganire konyora obwene igoro y'umwana obo uyu nyarete goitwa na gosiria bugima bwae ritukorerero atisi aki mwana oyo gukwa kwete ngidime tuna kya kwete yasana romanyete aki siombanya saora kana ngoteba mina gwikira gasayo nere swana ni asa mangana yo mwana oyo ne buna itetwe tonyore yaki tukwetera umwana oyo neriki nabona kingo reporteria igeteseni kegetembe kurwase bunge nyari bari masaba county ya Kisii nchengruko Nyakundi Gabriel na abantu abu bale no bolema nigo babere bako gose bagwetera amakomwa mange nabo igo abandi bakorokwa buna nigo bale abasabiriri yamate goyo mongina chulia nyabuja korwa ase kenyorokia nyachururu ewodi ya Busamaro ebunge West Mugirango uyo mete no botaka obe nigo abere gakora umukyo manene asa gukora obolemi obokoboke ase okobaya nakeria abana baye nkonyora bali endagira nabo igo school visi nabo igo abo babere bagochigosoa ase university banyakoba bagosirwa umo dikeito Vatican Gisemba nigatarira yamateyo nagotwara ngandi robotiro kubwatia ogokoria buya asa masomo nigo gokoreta omogoko monene ase eyamate eng'ana ekorokia hikimanyirerio giokoreta oburabu ase kenyoro kurende omugano buyamate yomong'ina Julian Nyakerario Nyambuya oyo abana baye babere baganirie gochia gosoa ase university gochakera omotieni oyo nigo asinyirwe asa gochakera nase agokorera kubwatikana n'obutaka obwere buri ase nkaya yaye ndio nafanya mtihani nilipata grade ya P-. Naenda kusoma Rongo University, course inaitwa Bachelor of Science Education. But kufikia kwa sasa sijapata kitu chochote ya kwenda kujoin campus. Nilisoma shule ya upili ya Nyachururu ambapo nilipata grade ya C+. Nikitwa kwenda Masinde naenda kusomea kosi ya cosmetology and beauty science. Kwa sasa hivi sijapata kitu cha kwenda kutumia huko. Abana aba ni gomong'ina Julian Nyambuya aberega gokora oburemi obokoboke gwichinyeni aso kubakanira school fees ase secondary gwikabarabwo gokorea biyana gweta iroko kya kugenda ase university nabona bajete bagakora primary bagasoya secondary Nyachururu bone getije kana kingunya kolima iga na ile school fees na kanira abana nabo no bongo kana tukitubukeiga na rusio maginororo na ile school bandikire school fees ya twamenya ile nenjale ndoro abana matukanda onyora mbabu atikende bakoria lakini balemereka ende school mwana oyo no mumura nero gotema na bagotema sana okora ekerale weekend otemwa oenda no ine kondo obokong'u bonde borase eyamate eyiga noborema obwomong'ina Julian Nyambuya ari naborobwo egento bono kerachikomobera egurube enene nonya nogokora chigasi chinkong'u echo aratumeke asokonyora enengo eregosomia abana baye ase university. Mama ni mlemavu ana pesa anaweza tusaidia kwa twende shule kugorokuwa ne kore malete tindi kwenyara dongo tara ne nyimbo tindi kunyara kubuguri bintu kuna bono kubuguri gento gana enda no ndo chengetwe kama aje tingonyara kati yembo ate ya stability njanya bonkonya ndonzi ani naitire totebi kugenda sigete makoni ngenda ndiki no ene pesa na kabesa na ine pigipigi paka se bakoni bukali na ikororo twai kufomu ichuri tingo chinarora kitindiko chananyora ichibirinde kurugesa abanyakenyoro nabarabwo nigo bakwanire obokong'u bonde obwo bore ase enkeyeiga uyo Julian Nyakerario Nyabuya otogosirikinere kanisa yemu
Umusubati yo igaro single mata igabwata kare magazine ni kare 25 by 100 25 by 30 igokire gento na akonyora kurwa na wano umwana ya abana bayo umuro monene na bamenyeta ko munyumba boigo eyamate eyeiga gekuyaitira ayaigonsi boigo taria yoka bagenderete gwitira kurende omunyarukobo uyo ogocha kugenda ase university ya Masinde Muriro nigo abwatu muchando buburoire bwerisangwa obwo bokumubitiriria ere utumia amariogo kirari tuko egento kire omuchando monene boigo bokonyora eriogo. Ugonjwa ni wa ngozi, nikienda hospitali naambiwa ni allergies. Nikipewa madawa sijaipona. Niko hivyo natumia madawa kila siku, nisipokunywa tena inarudi. Na wana bangu metu nakaka ende skuru nyatinga nyora bese ekyo ako chikobora chikoni nini na bara chikirwa le skuru abo wana ngo tana gaki onde bwensi gaki oraro ra mabira konyo mwana oyo bakiba mugore no ene chikoni ni echichioka omwana ori achigutumika ese skuru bono eyamateye yomongira Julian Nyakirario Nyambuya nigo baganetie ogosirwa kurasonde bwensi ore no moyo omuya ekende emechanda bwate yere menena abana baye bayetete babere bako ende university bono tabwati kende igale marete bokonyi mboyo njebuno mwaka bw'Kenyorongo sabanga onde bwensi oli ora kunu no moyo omuya abaseneta baito abagabana baito aba MCA baito mwarenge gwanja so moyo ino bwo konya akikonyo mungino yoiga na intwe Kenyoro egera abana ababaye bache komokonya asengenjo no mungino ole marete akibana ngo ngasarara abaminto akibali babwato moyo bubonja ngokonyera abana abayiga aki namba yane yesimi yengo tumeka elieta lyane elire Julian Nyakirario Nyambuya namba yesimi gere 07 14 07 14 41 inere namba yane yesimi Hinko ripota Gatembe kurwase Kenyore keiga Kenya Chururu ekyo kegotoka emeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jefatigad Yisemba na somorobali bokorubura echiro yaliana imenye wodi ya Busebu ya Bonchali county ya Kisii bamenye banseme yo na borai abakoro nigo emagoroba ya lero nigo emagoroba ya lero bakora igekaro ase okubokia chirejo inse serikali ya county ya Kisii ukwana chinga kiechyo nigo bakwanira obuya obugotwara oburai obuya elyo gwekinia ase abonchiriri bwabo gosese mirobali yabo yakira lituko nagotumanya umurikete diponi asana abarai bechichiro kurwase county ya Kisii lituko lya lero nigo baumirana n'abamenyi be wodi ya Liana imeye bunge ya Bonchari asogukwanira ogukina wechiro chinsemechyo Liana nigo tu yanse tukale sana abagaka bale ngororo abanene bachire lakini nonde na barabunje njengo kwana iga nonde na barabwo bibyasara byane ne byebucha ase Bonchari ga ekinaro lile chiro ya Liana abamura bachire abanyanguru koboki bali chire lya Liana ebe chiro kawaida nande chire ya Liana nere nkoro esuneka ekanganya ku Liana ekaenda suneka gukonekerekyo nigo bagokera omurobiri yo aso ogosaba oburayo buya uburabe bogokinia ekerengo kyo bonchirele chinsemechyo tukolia rero twagokire mono konyora abo bisabaito koru batendete chichiro bachire gotokwanira iga anene mono ekerenga kiarenge kene keringa toe obwasio lingana kitogo chikokoro bochori obuya woko bana barai na mbeye mone link ekoba kurwa aso monto ntega igo munyabia sarako chi ase serikali gutora lakini amatu konsipitu abenge tutabu atie link eyo lakini ekogera togoteba nganga kiyarenge buya tochora barai bakobe link kurwa aso mwana incho kawaida gochiaria link yo kanke gotokonya ange ubigune yerese chiro ga yarusibo ange chiro ite kwa busubuya ange chiro ite yaga chire buya nonye no muntu utagete kobeka nyumba satagete kobeka ga kobeka mambio tago ligwe kiagera tibugati mapingi ngiya igo obora yo botutagete otobotagete buna igoro ango obugachete kare obuya korengana no bochori buri bosio
nigo abantu bari bamenyete no barema baburire koinyorwa irio nabarabukonyora umwakirishi uyura bega kubarwanirira anene asokonyora obwasioku amatuka mange ase oborai nonya nabalemafu batukire kinga kitinyi ambako ati umwakirishi noene chire yabona muneko chikwagacho na bego toka nga yaga chirubira ramps igontore no mogoko ngabo chori bogo chigokorwa abalemafu nabarabumbata kire bayichi bachora abawakirishi babo bakwakisha nga ramps inchiro nechingorongoro chikunyire ngo tichukire buya ekerenge kenene negio korotota oburayo buya naboigo gukinya ekerengo kyobachanu hase boigo bateba nonye na sense moyoborendi ebwenerete gotingiwa wakangambu yamono aso mugafana ito simbarati aso moroberi muyokwa tuarire azeri jimwe yao chimake chake gutwara leaders whereby Riana asebonoiga bunegenderete iga aseli tukulia lero ababisa batwashwire nga on Wednesday abana biasara bonse bibatokega iga ekegera twanyanga there before abarai bali at this time nigo bale wechora landlords only lakini bono abanyabiasara babekirume nabone gotokorwe chire ya karose tiguno bosike nseyo murai onyancha tiyanya korusubwe goto yabege twali aseta dustbin baka boniga barai abu nabo baroro ase myake yonsi koru 2010 nabo baroro ntunto maitinga ibago chore lakini asengenjo nyasaye bwanchire kuchitole gochora ase twero cherete amatuka mange twadhaire tutabwati oburai bo chikaine bono twa discussinga tonyora oburai bo chikaine elio boreto busafiriana ego tunera ali nyinge sana ebekire ebibanda byeito bibe safe security wise uginko ripotere kitasani kya obwanjete kya gatembe kroiga ase chiro yaliana egutuke bunge ya Bonchari county ya Kisii Riana enkorokwa Dipon Hasanya gwikira bumonchu murigererie nigo tokwenda omotimo komukego tukira natunyara kwa togoso sense ya kabiri kionga chinsa ibere toska ushare Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa toka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Ndagira njana gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chionse, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankoena nabare obukoreri asachinse muboyego buna decorations, chi tent, ebirogo, chimesa, chikeke, nabo igon kuru baro bokoreri bwa public address system. Yubago tokambarabari ne skuru yuboroso ya jogo. Samange bakresi miase namba 0797119986. Riziki Caterers. Ubwansu bw'endagera. Mwanchu muligereri karibu na ndese nsemega ya kabiri kiunga chinsa ibere okungusanana nigo gukogenda tukane kuwa igure kiganja kia NCCDF ase egati yabara bagenda gukwanira ekiganja kyo lituko lya rero nigo umuraiwe kya magya ODM musikirera Morodinga akusingirira buna kiganja kyo nigo kewende kegerusigwe asa magoko yabajumbe nakobekwa inse yabagavana nakaba gukora amagendero asasema yayo muraibu abangese bungere na musike Kimani Ichungwa nigamiriria kerengereria kyo nagotabuna abajumbe bagenda gutumika ikiganje kya NCCDF na yonsi nigane kigwa ase egekaro kya abajumbe baikia magia Kenya Kwanza kusoba mu Kenya Kwanza na bali huodia mchinse mochi karani imeyo mochi o Nairobi. If you have yourself being involved in construction of roads, building of schools, hospitals, who is going to oversight you? Who's oversighting you? So, Mr. President, I hold very clearly that these MPs know that they should not have any business in trying to implement projects in their constituency. Implementation of projects should be left to the county government. And Your Excellency, also on NGCDF, these members of parliament, just like Senator Aaron Cheruiyot has said, they would have no job if they can't oversight governors. These members of parliament do not run or manage NGCDF, but they offer meaningful oversight on the implementation of projects at the constituency level. Part of our 10-point agenda, Your Excellency, was on strengthening of devolution. And I am a firm believer that we can strengthen devolution without necessarily doing away with NGCDF. NGCDF has been critical in the development of our country and supplements what devolution is doing, and is not in any way in competition with our governors in devolution, Your Excellency. Your Excellency, I want to say that this is a very important gathering. Last week, both you and the Prime Minister and even the Deputy President spent time with the governors at the devolution conference. And there are certain things that you said, which as members of parliament, we felt that you are keeping not very good company for too long. And members were saying, when will we meet the president and the prime minister, so that they also appreciate things from our perspective as members of parliament. So we hope today you'll also say something about governors after listening from the perspective of members of parliament. Because there are certain things that you said, Prime Minister. Asege kale kikyo muraibu ense musikuri Ruto nigo hane kebuna emerobelio nigere menge ase serikali yerengite abasae bomosike gose abasae eribanya kaba kwanyarara musikuri Ruto nigabolia okubwatirana erikwane kebuna abasae ngusiro bale ase chinjera chons. I want to ask the leadership seated here today, members, I want to persuade you. We have a robust program. We have, I think, close to 8 or 9 different programs targeting our young people and how we can meaningfully engage them in employment and other interventions
that benefit the young people of our nation. I will say this. We spend close to 650 billion shillings every year in education, making sure that our young people go through primary school, ECD, primary school, junior school, secondary school, TVET, and universities. We must equally have clarity in how these 650 billion shillings we spend every year, at the end of the day, how do we recover that money by making sure that our young people become a resource for the development of our nation instead of being a problem to our nation? We must do that. And there are 6-7 interventions that have gone through Parliament. Housing is one of them. Chinga kiechio omoskeruto niga mochia bachumbe nabo iga basenata aso kugwetera no bukurumi kolengana no moskeruto nigo egatia bachumbe nabo iga basenata bagosangereri amaki egento kegosalidia ebunge nabo igo esenati elieta. We need a conversation. You know, there are legitimate concerns on how resources are being spent at the counties. There is. We cannot also run away. There is legitimate concern. Let me ask, for example, the latest Sokohuru in the Senate. Because you have to accept, you know, by virtue of the position I hold today, I am a consumer of raw intelligence. I know what's going on. Where does somebody find 150 million? Where? Eh? Is that his money? That is money that belongs to the county. Is that correct or not correct? Yes. Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So na ase nsemo yayo mukonyi humuraibwense musike professor Abraham Githuro Kindiki nigabolye kubwatirana ase obwamo eliokane kyabona ense ya Kenya ngogenderere ase ebirengo biri bigwenderete. For the last 33 years, our country has revolved around majorly two political formations. And the difference in the political strength of those two major political formations has not been very big difference. We've been like that since we went into multi-party politics. So that you have a strong party winning, but even the opposition is fairly strong. What that means, therefore, is that our country, like all democracies, requires bipartisan consensus building, especially to deal with serious and heavy national issues and national challenges. We need bipartisan efforts to heavily lift the serious national issues. You've seen them in the 10-point agenda: the fight against corruption, the fight against ethnic bias, the fight against all these vices. Without bipartisan efforts, no single side can be able to ever lift this national issue. Na omokonyi bomuraiwe kiama gia DCP musikekire Marara nigarurege kurege tindi ko chiasa serikali igoro yokwirana ku muraiwe kiama ekyo omosike cha Fred Gathi Gachagua korwa ense ya America
Kolengana na marara nigo serikali irobereti kumobeka biara Gachagua chinga kiara nyalkabanga oikire imeyensi ya Kenya na Gachagua nigabeire asense ya America asegeka kiemetienyi ebere bono na nigarerene lituko lia Alhamisi. We confirm that indeed we will, and as a party and as the people of Kenya, we shall gather at Jomo Kenyatta International Airport starting from 8 a.m. This is to ensure that we plan ourselves adequately. We have people traveling from across the country, all the way from Tesoland, from Luoland, and therefore we want to have good organization and protocol at the airport. So we want to ask all our supporters traveling from across the country to be at Jomo Kenyatta International Airport as from 8 a.m. We are also adequately informed of the mischief and also plans by President William Ruto to have our party leader arrested upon his arrival at Jomo Kenyatta International Airport. We are also informed that William Ruto is planning to divert his plane to either Kisumu or Mombasa International Airports to arrest him from there. We have encouraged our members to also plan to receive him in those respective airports. We want to be very particular and candid on this matter. Take notice that any attempt to arrest Honorable His Excellency Rigathi Gachagua, once he lands in the country, will be met by our supporters across the country. We have asked our supporters to be on standby. We remember when His Excellency Rigathi Gachagua was impeached, he implored upon his supporters to remain calm and resort to singing. Mwanju muligere gwikirabo no tokorera amangana mayeke onga chinsebira senchira iyo wekira no cheni ngoro kwaro ni toto nyangire kuranze mwimenyeriro nigakorwa wisoro makona we kuranze ma transmission nigakorwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri na nigongotiga asama ka umugaka ocho inyambasura no baseme wagetembe kurende tomera na chinsenye asama ngana mayeke onga chinsenye Pagaka ninjo, ninjo retembe, ninjo dorome, ninjo banana man, ninjo bangina ninjo. Ogitere miogo, bachega gitere data. Kanyoro montago na usikioro bako ga iganga no baba kugita. Kumeteriro bako. Emio bako na kugita nyamio bako ite ogitere miogo. Mbachege agitere data. Obachege buoka. Nabuata gite bona gachiwa no gendo chiange sako na kusikioro bagoro akuna kuruma ondolete alikuwa begete kala choko osege kubo orusia ondolete sengenge mu agitete ora tagoro rusi ko chano bole mona oneti bono manyano ago jakogita oye na ndo rusi oro nyamio boyo na ara na kamoro geta tiereti ona ara bona tenga bono ga ni igabunga kitate gende karuo nyamiobo gitere miobo obumba chega gitere that oba chega oikange nagara guaka no no mwaro yu nyamiobo gitere miobo mba chega gitere Pagaka ninjo, ninjo retembe, ninjo dorome, ninjo banana man, ninjo bangina ninjo. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao
ekyo kiri kingiya kirage kirangi chiga niko kiri chibirengo ao punabono mbabwate kirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba kire kikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo kiriya chia mache inyuranga kirangi chiga niko kiri kurwase kire kiri guririke iri gatigati wekari guri ry'abantu batinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya kirangi wikabunuragani gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabo enekenga enyumba yao use asomanyete use kire kibyasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumigite kirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yire nirebuya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebintu aserigori elianse kegema asetauniga ya Bosongo koni bare ebintu asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger